Unganihlambeli Khossa studio. Unganihlambeli Khossa studio. Unganibajeli Khossa studio. Unganihlambeli Khossa studio. Khossa studio. Unganibajeli Khossa studio. Khossa studio. Ukuzukota nje wangatanga sayithini ya mina ninga Kovane. Kovane. Ngenze mistake ngona mababa. Asita 1 2 3. Shite 1 kombela rivalele. Asa son kombela rivalele. Asa son kombela rivalele. Ni kombela ku unijelela mamani. Shaku leswi nga siyenda ni kombela rivalele. Ungene sayithini Khossa studio. Kata mchangani wa kwini wena, mchangani wa kwini wena. Weteva mchangani kahle kahle wena. Wena mchangani wena man. Njo mchangani Khossa studio. Umchangani. Loko uri mchangani fanele ku va mina Khossa studio. Ova mina ninga Kovane mina. Nani ongena sayithini ka we. Khossa studio. Ni rivalile makwerhu. A swilo swi nga swi endla. Ni ndze mistake yikulu ntama. Ni kombela rivalele ka wena, ni kha ni kombela rivalele ka nsati wa wena. Ni kombela swa ku martile ni mani ku vulavulaka laha. Ni kombela swa ku u ni twisa nsati wa wena. Baba swa biha ku ni nga nghena sayithini ka nsati wa wena. A hi ntiyiso.